Dija pacang Dah, kéné suba. Ling tuni tiang deg-degan kénten Ida Dané, aduh, ampura dulu nggih. Tiang penari mara-mara, mara makebah. Oh, ja, mara begini, bertarian dan aduh, ngos-ngosan kok. Saru ngos-ngosan, deg-degan aja ngos-ngosan. Aduh. Lah, tiang nolih penabuh kok. Ganteng-ganteng sama penabuh. Eh, penabuh sareng sami. Ajak latihan, sing jak latihan. Kéné boleh tuni bang angsel. Sing angsel-angsel, eh, Dika. Eh, Dika, nih, saya tahu kan nama Anda. Aduh, Ida Dané sareng sami ampura niki nggih. Eh, niki tiang desa. Aduh, mara makebah ya. Apa tiang nyapa penonton dumun sareng sami niki. Swastiastu sareng sami. Punapi kénak sareng sami? Kénak, harus makan yang banyak pasti kénak. Jangan pas deh. Aduh, ngos-ngosan kok. Kéné koné mangkin tiang ngayah dados panjeroan. Dados pang jero. Ah, dados pang jero, dados. Ah, nggih nika pun. Aduh. Ngos-ngosan eh. Tumbén ngayah kéné. Oh, tuni ondén kén macelep ka kalang. Bo man kéné sanabung di kéné napi wastan dah kamar kecil kéné padukuhan. Uning wastan nabung dah. Buang air besar ini. Aduh, saking tiang deg-degan ya, aduh. Nah, kénten pun tiang mangkin niki dados wang jero, dados wang jero niki ngiring sapamargan Ida sesuunan titiang. Sané mawasta Ida Nini Yaksi. Ida Nini Yaksi anak sakti. Sira né bani? Sira bani? Eh, sira né sing bani kéto maksud tiang. Nggih, anak sakti kénten. Iriki ya dados napi wastan nika sing ada né nyahin né kéto lho. Éngkén né orang nah, Ida nak kéné apa nana? Bah serem gitu loh, serem aja no, mbokné gembrong. Coba ambil cingak nggih. Cingak sareng-sareng nggih. Yang masih agak anu deh, agak serem, kasihan-kasihan bayan sang busan yang ini baik kan aduh. Kasihan-kasihan, antara kasihan-kasihan punya perasaan atau ija mbok asan ane ngelah tenang. Bercanda nggih, Mbok. Nak bisa nak seluk kan napi? Seluk kan tiang sana. Seluk kan sana. Nak seluk mic maksudnya. Dan seluk ane tidak. Ah, nika, abis nika, Ida sesuunan titiang nguasa-nguasi iriki ring jagat Karang Siluman. Kéto nyén. Ida dané dah tinggal palungguh titiang. Duh, wasma geluh, Nyai ditu ngorta. Aduh, tumbén, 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 seken tumbén, tiang niki Ratu ngayah, oh. 2 taun tiang ngoyong di jumah. Mara kék jani yang bangun dadi Désak Rai napi apa dadan niki. Nggih, nggih, durus, durus, Ratu. Yén sampun tajak Sang Hyang Surya Dipati, ngiring nak durus, durus, damu sampun nyingak nagih nyingak Ratu. Oh, durus, durus, Ratu. Medal, medal, Ratu. Oh, Déwan Kumiji. Oh, Déwan Kumiji. Sira nini aksi. Nuru cara mati. Ya, Ratu. Durus, durus, medal, Ratu. Sapa bijilanku? Gumeter ikanang pertiwi. Apa? Téja bayu muang agasi. Rem-rem pinaka téjaning Hyang Baskara. Rih, oh, bijilan sira nini aksi. Wali-wali. Ayo, titiang Ratu. Kenapa kita? Deleng-deleng sira ipun kaya kang kadiang punapa? Ipun kaya. Hanya Ratu, sesuunan titiang. Yén sakanikan titiang, paluluhan Ratu. Ipun. Wali waru. Inggih titiang Ratu. Yuksa tata rumasa bagia. Napi, napi mawinan Ratu? Ané ngawinang Bali Waru, mémé rumasa bagia. Sing wénten siksa. Wantah mémé sida mamaling pianak Kure Artati. Nih, yakti niki Ratu. Iya, kal aturang mémé. Kal dadiang mémé padaksina. Majeng ring Ida Hyang Hyanging Durga Bhairawi. Inggih, inggih, Ratu, titiang jagi sairing, Ratu. Bali Waru. Inggih, titiang, Ratu. Mangké amit ikanang panak Kure Artati.